Success is not built in moments of excitement. It is built in moments when you don't feel like doing the work, but you do it anyway. Every person dreams about success. People imagine the lifestyle, the recognition, the money, the freedom. They picture themselves standing at the top, admired by others, proud of what they have become. But what most people never see is a long, quiet road that leads to that moment. That road has a name, and that name is discipline. Discipline is the real superpower. Not talent, not luck, not motivation. Discipline. Motivation feels good. It's exciting. It gives you a burst of energy that makes you want to change your life overnight. But motivation is temporary. It comes and goes like the weather. One day you feel unstoppable. The next day you feel tired, distracted, and unmotivated. If you rely on motivation, you will stop the moment it disappears. Discipline is different. Discipline shows up when motivation disappears. Discipline wakes up early even when the bed feels comfortable. Discipline works late when everyone else is relaxing. Discipline keeps going when progress feels slow and results are nowhere in sight. That is why discipline is powerful. It does not depend on feelings. Think about the most successful people you admire. Athletes, entrepreneurs, artists, leaders. From the outside, it may look like they have something special that others don't. But if you study their lives closely, you will notice something very important. Their success is not built on talent alone. It is built on consistent discipline. Day after day, week after week, year after year, they train when others sleep. They study when others scroll on their phones. They practice when others make excuses. And eventually, that discipline creates results that look like magic. But it was never magic. It was discipline. Most people fail not because they are incapable. Most people fail because they cannot stay consistent long enough to see results. They start strong. They feel excited. They make big promises to themselves. This is the year I changed my life. For a few days, they wake up early. They work out. They focus. They feel proud of themselves. But then reality arrives. The alarm rings early one morning, and they feel tired. The workout feels difficult. The work feels overwhelming. The excitement disappears. And suddenly, the excuses begin. I'll start again tomorrow. I deserve a break. I'm just not feeling it today. One missed day becomes two. Two becomes a week. Eventually, the goal fades away like it never existed. This is a cycle that keeps most people stuck. But disciplined people break that cycle. They understand something powerful. You do not rise to the level of your goals. You fall to the level of your habits. Goals are important. They give you direction. But habits are what actually build your life. And discipline is what builds those habits. Discipline means doing the work even when you don't feel like it. It means choosing long-term growth over short-term comfort. It means making decisions that your future self will thank you for. Imagine two versions of yourself. One version always chooses comfort. They sleep in. They avoid difficult tasks. They postpone their dreams. They say they will start tomorrow, next week, next month. Years pass. Nothing changes. The other version chooses discipline. They wake up early. They show up every day. They practice, learn, and improve even when progress is slow. At first, the difference between these two lives looks small. One workout skipped. 1 hour wasted scrolling. One task delayed. But over time, those small choices compound. Weeks turn into months. Months turn into years. And suddenly the difference between those two lives becomes massive. One person is still dreaming. The other person is living the dream. This is a quiet power discipline. It works slowly. It works silently. But it always works. You may not see results immediately. That is the hardest part. Discipline requires patience. It requires faith in a process that may take months or years to fully reveal its rewards. But every day you stay disciplined, you are building something powerful. You are building momentum. Momentum is what makes hard things easier over time. When you first start, everything feels difficult. Waking up early is painful. Studying feels exhausting. Working out feels uncomfortable. But as discipline becomes part of your routine, something changes. Your mind adapts. Your body adapts.
What once felt impossible becomes normal. You stop negotiating with yourself every morning. You stop asking whether you feel like doing the work. You simply do it. That is when discipline transforms from effort into identity. You are no longer someone who is trying to be disciplined. You become a disciplined person. And once that identity forms, everything in your life begins to change. You start trusting yourself more. When you make a promise, you keep it. When you set a goal, you pursue it relentlessly. Confidence grows not because of words or motivation, but because of proof. Proof that you can rely on yourself. Proof that you will show up. Proof that you will not quit when things get difficult. And that is the real superpower. Because in a world full of distractions, excuses, and instant gratification, discipline has become rare. Most people want quick results. They want success without struggle. They want the reward without the work. But life does not work that way. The people who win are the people who are willing to do what others refuse to do. They stay focused when others get distracted. They stay committed when others give up. They stay disciplined when others choose comfort. And over time, that discipline separates them from the crowd, not because they are special, but because they were consistent. The truth is simple. You do not need to be the smartest person in the room. You do not need to be the most talented. You do not need perfect conditions or endless motivation. What you need is discipline, the willingness to show up every single day, the courage to keep going when progress feels slow, the strength to do what is hard today so that your future can be better tomorrow. Because one day, people will look at your success and call it talent. They will call it luck. They will say you were gifted, but you will know the truth. It was never luck. It was never talent alone. It was discipline. One of the biggest lies people believe is that success comes from bursts of motivation. They wait for the perfect mood, the perfect moment, or the perfect feeling before they begin working toward their goals. But the truth is much simpler and much harder to accept. Success does not come from motivation. It comes from discipline. Motivation is temporary. It feels powerful in the moment, but it fades quickly. One day you feel excited about changing your life. You wake up early, you plan your goals, and you promise yourself that this time everything will be different. But a few days later, that excitement begins to disappear. The alarm rings early in the morning, and suddenly the bed feels warmer than your dreams. The work that once felt exciting now feels exhausting. The goals that inspired you now seem distant and difficult. This is the moment where most people quit, not because they are weak, not because they lack potential, but because they depended on motivation instead of discipline. Discipline works differently. Discipline does not ask how you feel. It does not wait for the perfect mood. Discipline simply focuses on the action that must be taken. When disciplined people wake up early, they do not debate with themselves. They do not negotiate. They get up because that is what they decided to do. When disciplined people sit down to work, they do not ask if they feel inspired. They start working because they understand that progress comes from action, not emotion. This mindset changes everything. Because when you stop depending on motivation, you remove the biggest obstacle standing in your way: inconsistency. Inconsistent effort creates inconsistent results. Some people work hard for a few days and then disappear for weeks. They start strong but quickly lose momentum. Their progress is always restarting from zero. But disciplined people protect their momentum. They understand that even small progress is powerful when it happens every single day. A small step forward today, another step tomorrow, and another the next day may not feel impressive in the moment. But over time, those steps create distance. Distance between where you started and where you are now. Think about a professional athlete training for years. Most of their training sessions are not exciting. They repeat the same drills again and again. They practice when they feel tired. They push themselves when nobody is watching. If you looked at a single day of their training, it might not seem special. But when you look at thousands of disciplined days combined, you see the result: mastery. The same principle applies to every area of life. Building a strong body requires disciplined workouts. Building knowledge requires disciplined study. Building a successful career requires disciplined effort over long periods of time. There are no shortcuts. And this is why discipline is so rare.
The modern world is filled with distractions, phones, entertainment, social media, endless notifications competing for your attention every minute of the day. These distractions are designed to give you instant pleasure without requiring effort. Discipline asks you to choose something different. It asks you to sacrifice short-term comfort for long-term success. Instead of watching another hour of entertainment, discipline tells you to work on your goals. Instead of sleeping in, discipline tells you to wake up and prepare for the future you want. These choices are not always easy. In fact, they're often uncomfortable. But that discomfort is where growth happens. Every time you choose discipline over comfort, you strengthen your character. You train your mind to handle challenges. You prove to yourself that you are capable of more than excuses. Over time, those choices shape your identity. You stop seeing yourself as someone who tries and fails. You start seeing yourself as someone who shows up and does the work no matter what. And once that identity becomes real, discipline becomes part of who you are. You no longer need constant motivation because your habits guide your actions. You no longer rely on feelings because your standards are stronger than your emotions. This is the moment where discipline becomes your superpower. Because in a world where most people quit when things become difficult, the person who continues moving forward will always have the advantage. Not because they're the most talented, not because they're the smartest, but because they refuse to stop. นนยืนตัวแข็งอยู่กลางล็อบบี้ของโรงแรมร้างหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอกฝนด้านนอกยังคงตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้องอยู่ไกลๆแต่สิ่งที่ทำให้เขากลัวที่สุดไม่ใช่พายุด้านนอกมันคือชายชุดดำที่กำลังเดินเข้ามาช้าๆแสงไฟในล็อบบี้กระพริบอย่างต่อเนื่องทำให้เงาของชายคนนั้นยืดยาวไปตามพื้นกระเบื้องเก่านนถอยหลัง1 ก้าวจากนั้นอีก1 ก้าวแต่เมื่อเขาหันไปมองประตูทางออกมันยังคงปิดแน่นเหมือนมีบางอย่างล็อกมันจากด้านในไม่เอาแน่เขาพยายามดึงประตูอย่างแรงแต่ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียวเสียงฝีเท้าด้านหลังใกล้เข้ามานนหันกลับไปอีกครั้งตอนนี้ชายชุดดำอยู่ห่างจากเขาไม่ถึง3 เมตรใบหน้าของมันซีดขาวเหมือนศพดวงตาดำสนิทเหมือนหลุมลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดรอยยิ้มบนใบหน้าของมันกว้างขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นจากด้านหลังนนวิ่งไปทางครัวนนหันกลับไปทันทีผู้หญิงคนเดิมยืนอยู่ใกล้เคาน์เตอร์ต้อนรับใบหน้าของเธอดูซีดและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวมันออกจากโรงแรมไม่ได้แต่คุณต้องหาทางออกให้เจอนนไม่คิดอะไรอีกเขารีบวิ่งไปทางประตูด้านหลังล็อบบี้ที่เขียนว่าห้องครัวทันทีที่เขาวิ่งเข้าไปประตูด้านหลังก็ปิดลงเองอีกครั้งปังภายในห้องครัวมืดและสกปรกหม้อเก่าๆและจานที่แตกวางเกลื่อนอยู่บนพื้นกลิ่นสนิมและความชื้นลอยอยู่ในอากาศนนรีบหันไปล็อกประตูแต่ทันใดนั้นเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้งมันเคาะจากอีกฝั่งของประตูเสียงนั้นดังช้าๆแต่หนักแน่นเหมือนมันรู้ว่าเหยื่ออยู่ตรงนี้นนถอยหลังไปจนชนโต๊ะสแตนเลสทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้งหน้าจอเปิดวิดีโอขึ้นเองคราวนี้เป็นภาพของโรงแรมในอดีตอีกครั้งแต่ภาพดูวุ่นวายกว่าครั้งก่อนมีตำรวจและเจ้าหน้าที่เดินไปมาในล็อบบี้เทปกั้นพื้นที่สีเหลืองถูกขึงไว้ทั่วบริเวณกล้องวงจรปิดจับภาพชายคนหนึ่งที่ถูกใส่กุญแจมือเขาคือชายชุดดำใบหน้าของเขายังคงนิ่งเฉยเหมือนไม่รู้สึกอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจพาเขาออกจากโรงแรมแต่ทันใดนั้นชายคนนั้นก็หันมามองกล้องรอยยิ้มประหลาดปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาจากนั้นภาพวิดีโอก็ตัดไปอีกช่วงเวลาคราวนี้เป็นข่าวโทรทัศน์ผู้ประกาศข่าวกำลังรายงานเหตุการณ์ผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่โรงแรมแห่งนี้เสียชีวิตแล้วหลังจากกระโดดลงมาจากชั้น6ของสถานีตำรวจเมื่อคืนที่ผ่านมาภาพในข่าวแสดงให้เห็นร่างของชายคนนั้นที่นอนอยู่บนพื้นเลือดไหลออกมารอบตัวแต่ก่อนที่ภาพจะตัดไปกล้องจับภาพบางอย่างได้ดวงตาของเขาเปิดขึ้นและรอยยิ้มเดิมก็ปรากฏอีกครั้งวิดีโอหยุดลงทันทีหน้าจอโทรศัพท์มืดอีกครั้งนนยืนนิ่งเขาตายไปแล้วแต่ยังอยู่ที่นี่ทันใดนั้นเสียงประตูก็เริ่มสั่นแรงขึ้นปังปังปัง
เหมือนมีบางอย่างกำลังพยายามพังมันเข้ามาโลหะของลูกบิดเริ่มบิดงอนนท์รีบวิ่งลึกเข้าไปในห้องครัวเขาเห็นประตูอีกบานหนึ่งอยู่ด้านหลังมันดูเหมือนทางออกฉุกเฉินเขารีบวิ่งไปเปิดแต่ทันทีที่เปิดออกสิ่งที่อยู่ด้านหลังทำให้เขาหยุดหายใจมันไม่ใช่ทางออกมันคือทางเดินของชั้นสองนนท์มองไปรอบๆด้วยความตกใจเป็นไปไม่ได้ผมลงมาชั้นล่างแล้วทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหบต่ำก็ดังขึ้นด้านหลังเขาค่อยๆหันกลับไปชายชุดดำยืนอยู่ตรงปลายทางเดินทั้งที่เมื่อครู่มันยังอยู่หลังประตูครัวแสงไฟกระพริบอีกครั้งและในเสี้ยววินาทีนั้นนนท์เห็นบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุกมีเงาของคนอีกหลายคนยืนอยู่รอบชายคนนั้นเงาของผู้หญิงผู้ชายและเด็กทุกคนมีรอยเลือดบนร่างกายพวกเขาคือเหยื่อของมันทันใดนั้นผู้หญิงที่ชั่วนนท์ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเธอยืนอยู่ข้างเขามันขังพวกเราไว้ที่นี่เสียงของเธอสั่นทุกคนที่ตายที่นี่วิญญาณจะออกไปไม่ได้นนท์หายใจแรงแล้วผมล่ะผู้หญิงคนนั้นมองเขาเงียบๆถ้ามันฆ่าคุณก็จะติดอยู่ที่นี่เหมือนพวกเราทันใดนั้นชายชุดดำก็เริ่มเดินเข้ามาอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้มีแค่เขาเงาของเหยื่อทั้งหมดเริ่มขยับพวกเขาเดินตามหลังมันช้าๆเหมือนกองทัพของวิญญาณนนท์ถอยหลังอย่างช้าๆเขาหันไปมองประตูห้องหนึ่งหมายเลขห้องบนประตูทำให้เขาตัวแข็ง209ประตูเปิดแง้มเล็กน้อยผู้หญิงคนนั้นพูดเบาๆทุกอย่างเริ่มที่ห้องนั้นเสียงฝีเท้าของชายชุดดำใกล้เข้ามาเรื่อยๆนนท์ไม่มีทางเลือกเขารีบวิ่งเข้าไปในห้อง209และปิดประตูทันทีปังภายในห้องมืดสนิทเหมือนครั้งแรกที่เขาเข้ามาแต่คราวนี้มีบางอย่างต่างออกไปบนพื้นห้องมีรอยเลือดเก่าๆกระจายอยู่ทั่วกลางห้องมีสัญลักษณ์บางอย่างถูกวาดด้วยเลือดเหมือนพิธีกรรมบางอย่างผู้หญิงคนนั้นมองมันด้วยความตกใจเขาเรียกพวกเรามาที่นี่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็มาหยุดอยู่หน้าประตูความเงียบปกคลุมทั้งห้องจากนั้นลูกบิดก็เริ่มหมุนแกรกประตูค่อยๆเปิดออกชายชุดดำยืนอยู่ตรงนั้นแต่คราวนี้เขาไม่ได้ยิ้มใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธดวงตาดำสนิทจ้องมาที่นนท์ทันใดนั้นผู้หญิงที่อยู่ข้างนนท์ก็ตะโกนขึ้นตอนนี้แหละพื้นห้องเริ่มสั่นสัญลักษณ์เลือดบนพื้นเริ่มเรียงแสงสีแดงเสียงกรีดร้องของวิญญาณดังขึ้นทั่วทั้งโรงแรมเงาของเหยื่อทั้งหมดพุ่งเข้าใส่ชายชุดดำพวกเขาคว้าตัวมันไว้ชายคนนั้นเริ่มดิ้นและคำรามอย่างบ้าคลั่งปล่อยฉันแต่วิญญาณของเหยื่อไม่ยอมปล่อยพวกเขาลากมันลงไปในสัญลักษณ์เลือดพื้นห้องเหมือนเปิดออกเป็นความมืดลึกเสียงกรีดร้องของมันดังสะท้อนอยู่ในอากาศก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงแสงสีแดงหายไปห้องกลับมามืดสนิทอีกครั้งนนท์ยืนหอบหายใจเมื่อเขาหันไปมองผู้หญิงคนนั้นเธอกำลังยิ้มอย่างสงบร่างของเธอเริ่มโปร่งใสในที่สุดเราก็เป็นอิสระร่างของเธอค่อยๆสลายไปเหมือนหมอกพร้อมกับเงาของเหยื่อคนอื่นๆที่หายไปทีละคนห้อง209เงียบสนิทเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออกเองทางเดินด้านนอกว่างเปล่านนท์เดินออกมาอย่างช้าๆเมื่อเขาลงมาถึงล็อบบี้ประตูทางออกที่เคยปิดแน่นกลับเปิดอยู่ฝนด้านนอกหยุดตกแล้วนนท์เดินออกจากโรงแรมด้วยขาที่สั่นเมื่อเขาหันกลับไปมองอาคารร้างอีกครั้งทุกอย่างเงียบสงบเหมือนโรงแรมนี้เป็นเพียงซากตึกเก่าๆที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในแต่ทันใดนั้นโทรศัพท์ในมือของนนท์ก็สั่นขึ้นอีกครั้งหน้าจอสว่างขึ้นเองมีวิดีโอใหม่ปรากฏขึ้นนนท์กดเปิดมันภาพในวิดีโอคือกล้องวงจรปิดของล็อบบี้แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในตัวเขาเย็นเฉียบคือในภาพนั้นเขากำลังยืนอยู่คนเดียวกลางล็อบบี้มองตรงมาที่กล้องใบหน้าของเขาซีดขาวและกำลังยิ้มรอยยิ้มเดียวกับชายชุดดำ In the end, discipline is not just about success. It is about the person you become along the journey. When you start practicing discipline every day, something powerful begins to change inside you.
Your mindset becomes stronger. Your focus becomes sharper. Your confidence grows, not because life becomes easier, but because you know you can handle difficult things. That is the real transformation. At first, discipline feels like a struggle. You force yourself to wake up early. You push yourself to work when you feel tired. You choose responsibility over comfort again and again. But over time, those choices shape your character. You begin to realize that discipline is not a punishment. It is freedom. Freedom from laziness. Freedom from excuses. Freedom from a version of yourself that once doubted what was possible. Every time you keep a promise to yourself, you prove that you are stronger than your temporary feelings. Every time you finish a task you once wanted to avoid, you build trust with yourself. And self-trust is one of the most powerful forms of confidence a person can have. Because when you trust yourself, you stop fearing hard work. You stop fearing challenges. You stop worrying about whether you are capable. You know that no matter what goal you choose, you have the discipline to pursue it. This is why discipline is the real superpower. It does not depend on luck. It does not depend on talent. It does not depend on perfect circumstances. Anyone can develop discipline. It starts with small actions. Waking up when you said you would. Finishing the work you plan to do. Taking one step forward even on the days when you feel tired. Those small actions may seem ordinary, but over time they create extraordinary results. Years from now, people may look at your success and think it happened suddenly. They may assume you were naturally gifted or lucky, but you will know the truth. Your success was built on thousands of disciplined days when nobody was watching. Days when you chose growth instead of comfort. Days when you refused to quit. And that is the power of discipline. Because when discipline becomes part of who you are, nothing in this world can stop the person you are becoming.